Kon nom tulump, kon kunna oma. San sama, sannaman. 有青蛙的池塘在哪里？在桑拿的旁边。Cáhfuil an lóchán leis na froganna, díorchan seo in aice leis an tána. Where is the pond where the frogs are? Right here by the sauna. Πού είναι το πηγάδι που βρίσκονται οι βάτραχοι? Εδώ, δίπλα από το σάουνα. Kur ir šis dīķis, kur vardes dzīvo, tepat pie pirts. Kohon tulump kokuna oma. Siis sama, sannaman. Kur yra tvenkinys, kuriame gyvena varlės? Štai čia, prie pirties. Gdzie jest staw, w którym są żaby? Tutaj, obok sauny. Où est l'étang où sont les grenouilles? Juste ici, où il y a le sauna. Wo ist der Teich, wo die Frösche sind? Genau hier bei der Sauna. Hvor er dammen? Der, hvor frøerne er. Lige her ved saunaen. Hol van a tó, és benne a békák? Itt van, vén szaunán közelében. Kus on see tiik, kus konnad on? Siinsamas sauna juures.